An 8 chlogar madan bhí scúnaí fada le feiscint istigh an olmhargaí áirithe ar fud chathair na Gaillimhe agus an óran mór sa chuntaí, agus an cólach sláthar isce crystal clear a thariscint budéal fulbha daoine a líana le hisce glan séar an asca dóibh. Tá choras gaga isce ar lethe an ggólach seo a chintíonn go muintear cryptus sporidium agus gacha éon bhachtar díomhálach eile amach as an isce. Tá díalachán isce ón modéil sa Gaillimh tris go le méid go móra bólach an ceantar leis an ngála cryptus sporidium. Cés go bhfuil an cólacht áirithe seo tuairteach isce séar an asca in Níorbh agus scúnaí fada taobh hirdíim a feitheamh go fáinachta. Táidir buile gan am céine go gahadí stíl as isce agus go chóirgambeocht na húdarrá seo túla a chur isce ar fáil dóibh séar an asca. Everyone is passing the buck. I mean, you know, it's dear. Dhéannig stúrthóir sear Bhí Comhairle Cathrach Ciarán Hayes go bhfuil idirbheartaíochtaí arsúlacha le comhlachtaí uisce príobháideacha féachaint le huisce séar an asca chur fáil den phobal fad tá dhearchéim cryptus sporidium fós gan réiteach. Ba cheart go mbeadh scéala fhí sin go luath an tachtain se chuing a dúirt sé. Idir an dálín tá loch gnó agus tresóireachta na Gaillimhe I muíomh nach bhfuil cúisir be nach bhéiteach an pobal mhuar cuairte thuairtear an Gaillimh an deir seachtaine cásca seo. Táimíní léir an nuacht TG Cathair sa Gaillimh.